Nu in a tate tungah a laikhak. Nambat khatna. Khatvei ciangin ka samte kangin kei le kei an ne thei nawn loin, puan silh thei nawn loin ka om ciangin hong simmawh kei inla, lungduai takin hong kem hong khoih in. Bang hang hiam cih leh nang zong na ngek lai-in na puan ding kong silhsak a, na nek dingte kong bawlsak a, na kamah an hong tulh ka hihnate zong mangngilh kei in. Na gei-ah omin tangthute hong genpihin na ihmut theih nadingin kong khimdetnate zong mangngilh kei in. Nambat nihna. Khatvei ciangin kei le kei awngbukah pai zo nawn loin, kei le kei kisil thei nawn loin ka om ciangin hong cimtak kei inla, hong simmawh kha kei in. Nang zong kisil dingin kinul dial tawi kawmin kong delh a, siangtho takin kong silh hunte le awngbuk kong paipih hunte mangngilh kha kei in. Nambat thumna. A zenzenin IT tawh kisai theih ding a kisamte zong a om leh lungduai takin, maitai takin hong hilh in. Na neu lai-in zong lungduai tak le maitai takin A, B, C ci-in kong hilh hunte mangngilh kha kei in. Nambat li. Na khat peuhpeuh mangngilh baihin ka ciapteh theih nawn loh hun ciangin hong tai-in hong hap lala kei in. Na neu lai-in zong thu khat peuhpeuh na theih nop ciangin tamveipi gen phapha in, na theih dong mah, na tel dong mah lungduai takin kong hilh hunte phawk inla, tua bangin hong bawl kik in. Nambat nga. Gim baihin ka painopna mun ka tun zawh loh hun ciangin hong kitheihmawh bawlin hong huh loin om kha kei inla, hong kawi inla, kei tawh a kibangin lam hong paipih in. Lam na pai theihna dingin na khut panin hong lenin tamveipi itna tawh kong kisinsak hunte mangngilh kha kei in. Nambat guk. Khat veivei ciangin leitung haksa sa lua-in si nuam mai ing ci-in ka genkhak leh zong heh kei in. Hih bang haksat hunte nang zong khatvei ciangin na thuakto dinga, na teltoh hun hong tung ding hi. Kei kum zah pha-in na teek na guai, nang le nang na kivak zawh nawn loh hun ciangin kei hong itna le nang a dingin ka sepnate na tel taktak pan kha ding hi. Kei a dingin lungduai takin na hunte hong pia inla, itna tawh hong sepsak in. Ka it ka tanu, kei nong thusim loh hun nangawnah nang a dingin ken thu ngen den ing, ci-in nu in a tanu tungah lai nusiat a, a tanu in hih lai a sim khit ciangin nasa mahmah in a nu cidamna ding le a lungnopna ding bek ngaihsunin, a nu limtakin khoihin, kemin, itna le lungduaina maitaina tawh a nu kisap bangbangin bawlsakin hong omto uh hi. Nu le pa a nei lai hih tangthu a ngaikha mimal kim a dingin hih tangthu hangin nu le pa itna a tel semsem, nu le pa tungah lungduai takin i sepzia dinga kipan nute pate khasiasak het loin nute pate itna a tel kim le itna a thuk kik thei, nute a khasiasak het lo tate ahi kim dingin Zomi khangno khempeuh i biak Topa Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen.